Kardom nili uruning tikathak Karbi Anglong news arning sama berta pini langkon ita. APHLC James NGO ke Japan atompen article 244 ya pathak di mahasau CEM Debolal Gorlosa apan pin poralo kepajoda Forum for Hills Autonomous State atompen kedam tang there ni phai cricket homani di mahasau Autonomous Council CEM Debolal Gorlosa apan chetong dam si article 244 ya parman pin poralo setami pipajor pon lapen Karbi Anglong lapen di mahasau ararakari hem prekang tim apathak setami pinang anapor jingki chethan ponong lopusi pini pherang ke mailong APHLC James NGO amaipu James Hansepen ningjipo Pini bangsa pherang ke mailong ASTC Central Committee amaipu sona sing terang APHLC amaipu James Hanse chunbang Peter Tiso anparta APHLC Women Committee amaipi Rita Kramsa PKSA ASTC Youth Front asongja atom chetongdu Pini la bangso press meet niltum ke anang ko alam thela poilo patu we had niltum haflong but the NCL's Autonomous Council a CEM Mr. Devoler Gorlosa parintum chetong damlo kajetong dam alam thegela poilo niltum non ladak Karbi Anglong East lapen West lapen NCL's district thom pangrum petpen niltum non chingrum petpen Labangso Autonomous State mate hemprek Article 244A hangra pednang pula bangso a song Forum for Hills Autonomous State Movement. Labangso forum bensi hanang tum damlo lapen forum a purpose objective abang kalailo niletum Karbi Anglong kedo ana song pen all parties pen political parties organization lapen NGOs, lapen intellectuals, lapen jungjung pen, pangrumpet pen si dito autonomous state hangji, la puson Karbi Anglong, NCL setame puson hang hepin lang, lason pachingrum repin lang, sa minitum ke kaprek check, mada uniqueness abang ngalailo jenitum do ana songopan, do ana political party pangrumpet pen si autonomous state hangji, labang so song pen si nitum chenglo, lapen patumi. Autonomous Council of the Mahasau, a Chief Executive Member, Mr. Devoler Gorlosa Pensionong Dampen, nil to a memorandum, alang depan bidamlo, la pen a memorandum along ketok alam sikela puelo, alang itu ben setame. Autonomous Council of the Mahasau, atum benda isi a session along cepa paspora, bill cepa paspora, autonomous set nangji. Walam tepen niltum hadak damlo lapen memorandum niltum pidamlo lapen CM apan niltum kontainian bat do alang tupen cingki cingwa cetan cimum lapen labangso do namaset ke hang koson se ke hang tumijima ke damtan kan plikebang bong hang lo seda itum kecok cinane do kok menajok labangso hemprek itum pelong tek tedelo muni itum adak cisong naglo aprang cipinaglo muni itum kecali itum ta por cipinaglo la pena ya no me politik tedelo la bangso autonomous movement pela jokin kan plike la si la bangso ke lost that la bangso ki virdet a movement apor itum cepadam na pedoksi putot not apor itum cipitura la bangso autonomous pelong venglo na pusi la bangso a bidi sore pen kenglok ang le pen 5 kilo chingwai lo la penala le ningarong pik nil tu manang attack long pen hadak ASCC dolo APH HLC dolo la penitum women committee dolo HLC KNC dolo KSA dolo la song se youth wing dolo nil do panang attack lo apena kat chingrum apen ong dum according to the kedam penapot he was very excited and he was very happy yesterday la pencha express lo he expressed himself that la zona unity dolo pote autonomous state kelong le deji alam abai pusi alang litan nilu panang thanulo la penalang li nil do panang thanang pari tunge laelo nitum dak di Mahasau Autonomous Council penseta nang tu ma move along nang tu ma kedam along chingrum lo mangke nang chera tan kito dunji puselang ta pulo lapen alang lita ethelam dinge je il tum not di masa lapen Karbi itum ning siwe dolona ning siwe dong si do polote lapen itum do an dak do communities and silsong do mar punon paite punon jimmy punon di masa punon ba kaprek adibasi punon do an
alang tum ta pa chinglum po posi nang thak lo pen pura ada tu saran tu chinglumon pulo la sila chinglum pet pen se tu isiwe da se yang tong jong si la bang so tono ma se hangdam te longji posi alang lihin pen da isi aning ge the pe di to man lam chang no pi lo da pen tu pi pia memorandum sami alang li lang po la pen chi hang si alang tum lo sami la bang so bil che po passport po pusi nang lam nang chi chak do lo la posi pi ni bang ge tum ke haladak memorandum ke thon dam lagi salam thelo la pen alang li hin pen me salam chak nang chipia posi di tum ninga rong lo posi pi ni la bang so a press meet bang ke ni tum kang ni lo la pen ke hang lo la hello ja semen ni tum pi ni press meet long kaning ji polam thea bang ke ong o alam ke ni tum ave pi ni bang ke la pen next step ko bisi claim mi ma po bang ke ni tum chingwai bom lo che than bom lo chimum bom lo la pen patumi ni tum mi sia lam pang da pot non ni do claim bo ji po bang ke that Karbi Anglong la financials ke do an a political parties organization KSA all factions the pen NGOs the pen club dolangte individual anapata hang pet se in depth discussion on autonomous state mane article 244 alama putha chingwai sarnang chethan sarnang walam niltu la so forum ben nitum hangji punitum chingwai lo la pen 15 ani le pedona pose chingwai lo seta non Celang solo itu apor duri chat po. Aposi penabang pedo tekelo pedo delo sedami aku non apor apeksi itu patik tu po bang saya aku opinion tu paji itu lo. Lapan aku itu aku lam di bison iklim mo dia panen ning hang dolai. Laso bang la hello non dak autonomous council hinido. De Karbi Anglong autonomous council lapen NCL autonomous council. Lasila both the council the board council latum join isi association pedosi lapat including forum atumen chingrum si halatum bill cepapas nanji autonomous state aparman pu labang sodan tum ke hangpon pedoji posi netum mathalo lapen pini pangda kon lo nona bang ke netum individual si hangbo Karbi Anglong autonomous council isia bill lapen dimasa autonomous council isia bill non next country banke both the council NCLs and Karbi Anglong jointly isi session to nang bodu joint session di session dosi autonomous set nangji pohadak cepare rapeting la so bangta nitum non next step bang dampo la sino na itu madan tum pachini lo lalo pini nang tum panitum kethan ji polam the bangke la sinon nili tum claim rap itu masar lo the joint convener alang li Sunar Singh Terang XCM Autonomous Council Karbi Anglong alang li ben same ako kebahan pon je bangse apor pila Kali tang lang tuk phangchu asu sila datum kaching romamai ke paman pon lakhain korapon nilip MSC constituency ke paro sanglang ke hat picnic spot along pinini phai krepli there po chiklo surhini rain korapho aning kanani kali tang lang tuk phangchu asu silet doan kaching romamai pedopon Karbi atum ta khaibarim binong apotsi Karbi akurpi kurpho do kurpho angbong pen phangchu atum ta isi kurpi binong lo son thak si pini Karbi tang lang tuk phangchu asu silet doan chingrum si kachingki kachithanamai pedopon bangso mailong maipu jiten phangchu pen ajoksi mai chaphem phupon lapen mai ke phalam the sonjit phangchu pen ajoksi than pachini pon adun thu Karbi lang tuk phangchu asu silet aphur kimo bormon phangchu pen ajoksi than peklar pon la sonsi phangchu juiti keplang atomo abangta bi phangchu pen si than peklar pon lo la sophie Karbi lang tuk phangchu asu silet amai ke japon jiaphan arputa mai chingwai pon lapen mai phupen ajoksi kachrolam the than pachirmi po nilipen philip tiso Karbi Anglong news to nale tum pini labang so ke chingrum lam the nale tum than pon ikhate pini therepo hai krepli srini rang para porni nelitum apu sarlo nelitum apu lo langkut tangchu asumar doana tum chepang theke bhansi nelitum ada sanglang ke hadalo nelitum chingrum lo se
pini kacingro malam theke nilutum hemisi langtuk hangcho asumar non ke nilutum ka asumar lo asumar tum kacingro sipang thek amesi pini ke patu cheng lo Pini ni phai krepli tharepo chaklo surini rain korapho adak sanglang ke hat ju hidia klamalong pini langtu phangcho asumar tum chichini ne ajording pik pen pini yetum che phapon se che tong petlo rupli atum ateke sarthe phangcho hunari phangcho nihang phangcho lapen pangji phangcho atma sumar tumang selo pini dak che tong asi pineng asengkan si nilito na bangso langtu phangcho aro phangcho juiti la bangso kachigrum ke chengsi glang asi kado gawe nonapor kewang Halloween pen media sar kado vitum panstamin nilitum phan nikewang pi postamin ani tum phan churolo la pen la bangso channel kelang tum ana pantame nilitum langtu phangcho asumar pen kardom na chipisi nilitum malam theke la report cheglo Pini kacing rumah son tak kan ingkan wang tak tum cingrum pon bomi wa. oh la puson si muneng asengka na perman hitum kangwai pon adim la ke bukulia Rongnogor adak ta phangchu du posi hadak si ditum damipo lapen hadak si me ni tum bipon tupo Kara song ningkani sekamai pi ke paman ponche apathak pherang ke mai kangni Karbi Anglong ronga saramai asong otompen kewang jijang mia chikloni phai pli lapen pho arnia ni pharman ningkani sekamai pi ke pedo ponche aphan pura pini amithang asai hemalong pherang ke mai kangni Lapu pherang ke mai kangni ahut Kara bidisar Agustin Kram sapen lam theke paklang ponke kewang jijang mia chikloni phai pli pen pho arni ni pharman Nagaland aduya hoy Nahor lang solo ningkan isekamai pi mate conference ke pedo ponche aphan pura ronga sar kedo anaphan la sorni nangka chatong don pechi aphan kachuningri pedo pot lapen la so mai ke pechon ponche aphan pura tirikama mai pen san choma mai parja ponsi kapre san choma mai chipek ponsi me sen pen ke pechon che aphan chisik chedang ponlo Lapu patumi ke ACCM Dr. Teliram Rong hang aphan Kara song atom pin puralo pajodam si pin puralo along ke jong dun ke sarkari gaum bura atom pen NOC pajolong li Ladakh ke ronga saratum ansi NOC alo pajodun long choj nang ji puspen danglo kapre ke nang sora pathak jong dun lo Lapen Labang somai long Karbi richo anparta ke ACCM Dr. Teliram Rong hang atoma phansi chopha ponji puta Kara bidisar Augustin Kram sapen pherang ke mailo ningjipon Subcommittee bangke transport subcommittee bangke surjo bhar bangke surjo teron bangke convener omor inti bidasing inti depolar hasnu Gubin Rongpi Biren Singh Tiso Mohendro Khalsa Harsing Har Kolom Singh Timung Mundiram Har Lake transport subcommittee lo asi dolang dak subcommittee kan de chok ko ne itu asi nang tum han ki pachini ponji bang la je niltum la bangso conference ho Gatajan arong tin pen niltum long dak doje bang serkep sarwan serkep itu la bang serkep risubasa pen cenglo perangki pen mikal sar kurusar ason bang serkep do asila bang serkep tal bang so a conference gudan padun ejimasi niltum ahin pencuri ripolo rong sarpat non nilitum lamai gibi dia make dak Nagaland border nahor langsung hawar itu mai bi koneksi la pena ku isia lambang ke dam tang partner ni siam panisi siam sampai si memang dalam ke bidang itu alam thege lahir nilitum konsel penda mate government में तरीके तो खाना कोई कम लॉन्गली फिरा हेम रिके रॉन्ग सार मते विलेज सेटमेंट तो में तो हेम को कुछ चीज बोन तने तुम
kacipu ke cipu bono anda ni tu makan government pen notification ma telam long pakak ke ko joini si tu ke damtang non la 13 free 2025 itu lah memang dah langsung ke pihak yang mensi CM sarah bangkan cek cak dulu nona bang ke wrong room long lip hilang lahai ke hilang nanti bang ke wrong asar tu mate village settlement tu silang nampu silang kita nang cek cak dulu lapen ini lagi pudang waktu tu bang ke lalu lada ke tok dulu munang itu mana pi ko je sorkari gambra oke lake rata tu nak ciri lo sorkari gambra tu bang ke arong abe noni long usta ni long abeka apa ni sorkari gambra pemandu dia formal ruang proxy nar kepen pacing room si sorgari gambura ke to dun anda nona bangla da bang pilo sorgari gambura to bang si a ruang muni kali ne kalang ne kala su kamsa ruang tok dia ruang ile ruang mabe ruang iki ruang lason chi ni pin pen NOC ki pidun tha pidun tu do la pen lason si gondol wang bom no nagaland border pungchat kali nowang district Hojai district lason si Meghalaya district lason ahoy long ta sorgari gambra tum isok je joini si bini jepong saya kon sini tum thegam no la pehala da kabang ke Karbi Anglong rong asar tu mate village settlement tum ka chini dim de tum do pik la so pu thak sini tum CM sarapan mate council of han ni tum lo bidam lo la so teng si council mate CM sarang ke jangan no alang tum claim pomak claim det penon la so je kluang bong ni tum han nutrition ang people la ka lu nang pali pu sini tum afan alang di nang cecak dulu. Lah sini ditumpen abang talang di pancuru ni. Lah siarang di pancuru piglo. Lah simarang di lah sonai klaim bithe por la penronga sarapan aman apa yang bithe ko alang di pancuri suya kardom bisi di dalam kilang sini padir ko. Tangtila non ki bang ji tarik pli le pen tarik phonal tum me pado jielong alu hi chup phapon hi le boson kachisik dama Do nilitum mal hi chu phapon bang handa bang ke nilitum ke ronga sarabote arong do ko jutang jubat do ko ni do bangke la jutang jubat ni bangke la bangke Karbi kyo phasin tum chopa poni ko la pen rata meeting hol bangke chief guest bangke CM Dr. Tulang Rohang Sarapan sini tum chopa poni ko